Hello. Mayam si ako'y pretty ni oh. Tadra. Nang hongay ka. Nang gidi. Kaino ni. Lang gitu na. Subscribe daw sa. Kayo mga video ini. Hi Mayam. Hi Mayam. Ako ay kanabuso ng YouTube channel sa like, share, subscribe na video. Karon. Mayam si koi luhong do re. Luhong lo. Lại có phải cao như thôi tại vì bất kể quy này. Kelas ini yang lebih dulu. Kamu.
Thank you.